A'uuzu bi kalimaati llahi taamaati min sharri ma halak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. N niŋdi sallama din nyɛ musulinsi dini, din nyɛ yɛlimaŋli dini, ni din nyɛ biɛhigu dini, ni din nyɛ yurilim dini n kpɛrina Facebook live. N tɛhiya ti Chicago ŋɔ Naawuni yi saɣi di ŋme kuriga ata yaɣa mini ti yini ka m paɣa ni sokam mali alaafee yiŋ polo ka mi ni ŋ-ŋɔ yinim puhi Ishai ka di saɣima. Yes, I do send salutation in Islam to each and everyone who is watching wherever you find yourself around the globe. I hope everyone is doing good. There's too much in me that I'm even beginning to not know what I want to say. But inshallah, it's going to be fine by the will of Allah. Yeah, it's me, Sirina Isa, coming live from Chicago, Illinois. And kaman ni kuli yɛri maa, n Dagbanli maa ni zoogi. Dama Dagbamb n yɛli ni a ti nya ka bu baɣili be daa ni, nyin baŋmi ni yɛli baɣa m-be yiŋa. Dagbamb n yiini bɛ yila yaa. O nyama to nyama a nimmoo dali ka a baŋ daa dindana. N ŋahi so yuli n daa bala, ŋahi bi dahima ni. O dahima ni yuli la nyama a nimmoo dali ka a baŋ daa dindana. Yes. It's sad, it's sad, it's sad. But wallahi we have Allah subhanahu wa ta'ala. Ka nachiinsi yibna kan yina kpe zuŋɔ. Amaa wallahi ti mali n Duuma Naawuni o yiko ni o nam ka ti dihi tam ni o nyɛla ŋun niŋdi yɛlli kam, yɛlli kam. Binshɛɣu n-kani ka n Duuma Naawuni ku tooi niŋ. N yimina zuŋɔ salo ni n ti yɛli ya ni Big Adams m bia n tuzo of KKC. Yɛlimaŋli, yɛla muɣu, yɛla, yɛla, yɛla malo ka ti mali li n niŋdi dee ka ti zaŋ n fo ka di ti lan ka fɔbu. N daa ti yina kpe n-post o pictures ka shɛba bɔhira ni o kpimi, o bi kpi. A nya dunia ŋun Duuma Naawuni ni nam ti zaa maa, o bi nam ti zaa ha yim. God did not create us equally. Yi bi nya ti nuhi, ti nubihi ŋɔ maa di naan dii saɣisi taba. So whatever situation Naawuni yi nama, nyin paɣim o. Adam niŋla mistake. M pii n niŋ mistake o life puuni n na ʒin zali paɣa ka ti yɛn zali paɣa m pii total mistake. Don a yi lu nyin lihimi a lubu a tuubu shee nyin di lihiri a ni lu shɛli. N di wahala n gbɛri tuma ni n tumdi 16 hours n ti lee McDonald's manager in Canada. Niriba pam mi la o bela US o ka US o bela Canada. Man bela US o bela Canada. N tum tuma ni o nyɛ o suhu ni bɔri so ni o kamina ti sɔŋ o ka bɛ gbubi bɛ gubi n che o ba ka o ba bi di n mɔŋ o ma sisi ŋun na be o nyɛvili ni ŋɔ ka o bi di ka tum tuma n nyahi waligu n zaŋ n yo looya ni o yɛn ʒila bipuɣimbila maa na Canada n yihi niriba takahi because niriba pam sokam daa ni o di bo bia maa to nyin dee yi kuli yaagi a noli yɛl o ni o di bo o to a mi min o yi nyaɣisi kama yi bi lee nyaɣisa. Ka ti shini, domi ma ninsala, sokam ni o halli, ninsa halli di bi sɔɣira. Ka o ba di wahala arizichi shɛli o ni zaŋ faali ti bia maa. Di di saɣiya ni o zaŋ li n-establish o ba shitɔɣu n-ti o Tamale. Yi zaa ban be Tamale ka chani ashibiti, sokam daa mi Pepsi. Wallahi, o daa pala Musulimi, amaa Naawuni zuɣu bɛ yi bɔri daadama ban mali aadalichi ni suɣilo ni biɛhigu, yurili ni biɛhigu ni, wallahi Big Adams o ba o daa mali li. Ka bidibbil ŋɔ ka o doli o bia Adam ti ma liɣiri, Adam niŋmi ŋ-ŋɔ ti ma. Ka o yɛl o zuŋɔ biɛɣuni, ka o yɛl n-yɛl o, Whatever you are doing maa, chɛli ka lihi a ba ni a ma. Ka o yɛli ni ayi, ni shee ŋun ʒi bipuɣimbila maa na, dama bɛ ni bia maa pa nira, bɛ ni bia maa bela ŋ-ŋɔ, bɛ ni o gɔrila jaɣimi, bɛ ni bipuɣimbila maa ŋ-ŋɔ n-nyɛ o, o ku saɣi. Bia ŋɔ zuɣu ni mi Adam ka o zuɣu na be o duna ni 12 years, 13 years hali ka Adam ti saɣi o ni paai shɛm ŋɔ. Adam na ʒin offend ma. O na ʒin, o yi naɣ yɛli yɛtɔɣ shɛli maybe ka di bini, o ni zula n nyaaŋa, o na ʒin tum ma taali ka n je suli niŋ o. Amaa bia ŋɔ zuɣu m min o ni be yo ŋɔ ka o naan ti naan before ka ŋun kana tuuli gba ka o ti kana Canada, m min o daa bi tɔɣisira, n daa zaɣisi n yɛn ku kpe o yɛla ni. N gari yuuni ka o timsa n daa ni je ka n yɛn ku kpe o yɛla ni. Ka n yidan ti yɛli ma, A bi kpe o yɛla ni, ŋun ka a bɔri ni o kpe o yɛla ni? O suhu ni bɔri so m-bala ka o piibi o chɛl o. Ka ti yɛli, Tɔ, di viɛla. Ka Adam bo bia ŋɔ, ka bia ŋɔ paana ni o daa niŋdila dee community health nurse yiŋa bini booni shɛli maa ka o paana o ni paana a yi yuri nira ka o yuri binshɛɣu bo n-tu ni a niŋ zama m bɔhiri ya salo ma di tuya ni a zaŋ yurilim shɛli a ni mali ti di la maa n-ti di lana. Ma mini o bia maa ti ni yɛn niŋ ŋɔ yaa shɛli m-bala tangali mii zuɣu ka bia ŋɔ kana nti kpuɣi puli ka Naawuni yi o ka o kpuɣi puli o ni kana ka di tu ni o labi shikuru ka bia ŋɔ hali ka o ti dɔɣi ka Naawuni ti sheegi o ka o dɔɣi bidibbila. Di niŋ wula oo di niŋ wula ka nyɛ nyɔnigu pili ni o nyurila dam. Dayili maa mi ka yi daa nyɛ taba dam dayili maa ka a mini o ka yi pili taba ni ka yi bo taba. Pumpɔŋ ŋuna o le o le o dam o le danyura o bela ŋɔ o bela ŋɔ biɛɣu kam o buɣirimi. To ka a kana ni a mini o ti ʒini maa, bo n-nyɛ i for better for worse maa? Yinim yɛri li ka ti ni eh, bee eh, eh, bini. Bo n-lee nyɛ for better for worse maa? Bo n-lee nyɛ for better for worse maa? Ka zunzuŋɔ ka di ti saɣi ka Shetani a mini o kpe n-saɣi ka a kpuɣi o yina nti zali wɔri ni n-kar o. Dama nyini m-pa nyɛ dee bini, ka yɛri niriba yɛtɔɣa yoli, m-mali noli, m-mali the guts n-yɛri niriba ni o zaŋ o kana Canada ka di niŋ bo, dinzuɣu o kum o maŋa. Wummiya. Ka di niŋ ka di ti saɣi bidibbil ŋɔ ka o kpali n-gbɛri sambana ni. Zamaatu n-yɛli ya la, m bi kamina ni n ti kɔhi Adam. N yimina ni n ti yɛli ya ka yi nya dunia n Duuma Naawuni o ni tumdi tuun shɛli ni o ni sa na yɛn tum shɛli. Karim Naawuni ti o bia maa baŋsim. Bolli Naawuni daa ti o la baŋsim. Yila ka Naawuni ti o li baŋsim. Ti zomiya n Duuma Naawuni. Hal o ku nyɛ danyu dan maa ka yi zaa nyura nti pahi o zonima, yi ban nyɛ aliguufunima, yi ban nyɛ munaafichinima, o ni daa yɛri liiga $300 namdanima, o ni yɛri o liiga tiri shɛba ka yi dola ka yi mini o chani niŋdi show, ka yi zaaha nyɛ danyuriba. Amaa zuŋɔ yi ni n-ʒiya n-turi o. O leei homeless ka mali ka ka alaafee. O ka doo gbɛri Canada. Ka nyin bipuɣimbila ŋɔ ka a deei ka a yɛli ni o nyuri dam zuɣu, dayili maa mi ka a min o daa ka mi da nyuri nyɛ a gba. Yaha yi daa pii taba. Ka a kpuɣi bia ŋɔ ka bidibili ŋɔ yina n-gbaai gili ŋun dii nyura ŋun yɛn support o kani ka daa a tɛha a ni dɔɣi a bi so maa. Bia maa yi ti be ka a dam ni be shɛm maa nyuri dam a ni chɛ o labi. Ka a chaŋ ti report o child support ŋɔ ŋun ʒiya maa na green card ka o usiri o ku tooi nya citizenship because di pa bɛ yihila child support maa o ku tooi deegi Canadian citizenship ŋun ku yɛn usirila green card maa hali abada naɣila o yola a samli maa ka o ba kpi ka bi di o da o wahala zuŋɔ ka nyin mini o divorce ka a kuli n ti niŋ doo amiliya. N niŋ pua na nti dɔɣi ka yɛli ni o zaŋ a na di zuɣu a kum a maŋa. A be n-ku a maŋa. A be n-ku a maŋ ti o. A ku ku a maŋ ti o Sarah. Wallahi a be n-ku a maŋa. A mi be n-kpi o zuɣu. O mi ni zaŋ a na o ni zaŋ a na Canada maa, o bi niŋ binshɛɣu. Amaa m bɔri ni a baŋ ni whatever goes around will surely come around. Binshɛɣu kam din yiɣira Naawuni zuɣu kpaakpaa noo ni din sheegi. Hali noombili ŋun yiɣiri o kuli maani la tiŋa. I don't wish you anything bad. Ka di shini yi munaafichi nima yin kana Canada ka o deei yi shɛba niŋ duri zuŋɔ ka yi gba ti mali ʒishee. Zuŋɔ yi ni mini o paɣa maa nyɛ paati ka yi booni o ninvuɣ yoli ka o leei homeless n-leei junkie. Ka Adam leei homeless n-leei junkie ka nyin be duu n-kpari duu m-beni n-deei loori n-duhira. Yi munaafichinima. To ma paɣa n-nyɛ o, o mini o yidana bala. Sokam mi a ni biri shɛlikam a ni nya li. Wallahi, whatever you sow in this, a ni nya li, a yɛn nya li la dunia ŋɔ nti nya li biɛɣuni kiyama. Karma will always come back. If you think you've gotten someone's child to use as a gold digger or as an opportunities to get where you want, you are now, just wait. Wait for the call. Wallahi, no matter what your spiritual and whatever you have in you and whatever evil or whatever heartless heart you have, wallahi, you see it in this dunya and the hereafter. To o yɛla dii bi zabiri ma gba ti naai. Dagbaŋ bin yɛra ni a nimmoo dali ka a baŋdi a dindana. Tuba, Tuba, Naawuni niŋ alibarika niŋ a ni. Sani Mohammed, Canada, Naawuni niŋmi alibarika niŋ a ni. Zu Abdullahi Mohammed, Canada, Naawuni niŋ alibarika niŋ yi ni. A nya munaafichi shɛba ban kana yɔŋɔ, o ni paana yɔŋɔ, yi ni kana ka o deeya. Zuŋɔ ka yi ʒiya n-fuhiri paɣiba shia, sia n-fuhiri nyin mali ŋ-ŋɔ ka mali ŋ-ŋɔ. A ni kana maa hali bakɔi ka o yi deega niŋ a duu, wallahi o duu o niŋ binshɛɣu ti a, balle ka goli. Ka yi ni nya pun nyɔni yi so bia yi di bala bee yi ma pun bia m-bala yi naan zaŋ o labi. Yinima, munaafichinima, ti zaa ban yi Tamale na ka yi shɛba be America ŋɔ ka tura ka tuba, tuba ni kana, tuba boli ma na kpe, wallahi n kumda ka m bo o tuba wula ka o yɛli ma sister m bolila dee Adam shee m bela tuma ni ka o yɛla ti kpe n suhu ni ka m boli o paɣa. Yɛn nyɛ o ni be shɛm ka wum lahiba shɛli din beni, di bi niŋ ma nyaɣisim. Ma yɛli lala ni n ka kuhira, ma yɛli tuuba di kuhira. Wa ka m bɔri ni m bɔhi a nya lahibu bɔ m-beni nimaani ka n kpibigi buku n yɛli tuuba zuŋɔ n-ŋɔ ka n niŋ, man siiri na n-ŋɔ ka n niŋ, biɛɣuni ka n niŋ, man pa ninvuɣ so ŋun yɛn niŋ binshɛɣu ka yina ti yɛli li. Ka n yɛl o, Deei namba ŋɔ. Mɛ deema Canada polisi yaakaza o yuli m bala bolimi o. Mɛ paɣa so ŋun deegi o maa musulimi lala paɣa maa n nyɛ o namba bolimi o. Mɛ nyɛ o social worker n nyɛ o bolimi o don o zaŋla n yuli niŋ binshɛɣu yi niŋ o hali zuŋɔ o yi lu Naawuni zuɣu ashibiti bee tɔhi ashibiti ni bɛ yɛn bolima mi yiŋɔ amaa n ka Canada ka n yɛl o covid maa n daa chɛ ka n bi to di zuɣu n nyɛ ni maani shili. Ni n chaŋ m maŋmaŋ ni chaŋ n-ti bo o shee. Ŋun yɛli ma, Sista, m mi na ti ni chaŋ. Tuba, Naawuni zuɣu, tuba! Amaa ninvuɣ shɛba Tuba mini Adam ni be shɛm, ninvuɣ shɛba o ni daa tɛhi ni o yi kpɛrinima, ka yi zaa yiri nyuri dama, ka yi kpari ma kpuɣisi Adam, Adam ni mali Adam, Adam ni nyuri dam. Adam bi zani Mansirina sani ti o ni nyu dam. Adam na ʒi n-zani Mansirina sani ni daa nyɛ jaahili n-yiini yila tam shɛli n-duri stage n-niŋdi kaasa. Wallahi o na ʒi n-zani n sani n-nyu dam. O yɛn nyu gba o bi nyuli la shɛli. Don Mansirina, mam na ʒi, mam bi mi dam taste. Balee binshɛɣu, balee drug bee binshɛɣu. Ma din chɛ ka music ti ni di daa yɛn pilli maa ka bɛ tɛha kaman ninvuɣ yoya n-niŋdi music, dama bole tahili, yi ku chɛ dam nyubu, yi ku chɛ binvara valibu, yi ku chɛ binyɛra, a mi di ni yɛn chɛ ka di wuhi ni a nini neeya bee a nyɛla a celebrity, yi ku chɛ binshɛŋa dibu. So ka bɛ mali li lihiri sokam. Di zuɣu ni daa bɔri sɔŋsim ni n niŋ yila, n daa bi nya. Di yi daa pam ma ni n yi daa zuɣu, n naan ku niŋ yila. Ka zuŋɔ a yi so ba daa kana ka ti mali program Pikona, those days bɛ daa niŋdi eh, Pikona program. Ka di ti saɣi ni eh, ti na ʒiya ka niriba eh, shɛba ban pɛf maa mi bin chɛ ka shɛba duna ka yi naan dunduna ban yɛn duna. I don't know if DJ Carlos was, di ŋmaa DJ Carlos daa beni dindali. Man ʒimi ka eh, ti ʒi pavilion maa ni n guli ni saha paai ka bɛ boli. Who is it? I'm on, ŋun lee bala? No, n yɛlo yo di kpɛna. I told her not to come in here. Please, I'm on live Facebook. Zaŋɔ labisi yi duu n je yɛtɔɣa. Anyways, sorry about that. Ka a yi soba ka o zaŋ vɔɣu vari n kpilinli ŋɔ maa ma bi mi n zaŋ ti Adam ni o zaŋ na ti tima ka Adam yɛlo koi ŋun ka tiri vari ŋun ya o mi booni ma la madam ŋun zaŋ ti madam ŋun yɛlo ŋun ŋmaligi yɛlo farfarili waa nyɛ paɣa ŋɔ ka o saɣi ni eh a nyɛ kom din dee yi ka ti kana diɛma n bi o bi diri binshɛɣu o na ʒini di binshɛɣu paɣa maa bi diri shɛli ka o yɛliya ni wula ka n niŋdi dura di maa dinda gba Sharifa daa beni ka o ni wula ka n niŋdi duri stage ŋun yɛli lala o lala ka o ku dura ŋun o ni ŋun ku toogi n lee ku yɛriya mi kaman biɛhigu ni be shɛm o daa bi nyuri dam n tooni n mi ni o nyuri dam o ni tooi kana ka n wumdi nyɔ ka ni n Adam so o nyu o bi mi tima Adam ŋmanila n duɣi o mi di zuɣu ni fo maa ka shɛli zuɣu shaani o be Canada n maŋmaŋ dahila ti zo shaani fɔŋ yini ku ku o ŋun ka n daa tim ka o chaŋ ti niŋ police report ti m bo Adam je amaa ka niriba be nimaani ka shɛba be kpe so tuba ni kana ka tuba yɛli ma wula ka a bɔra ma to a ni bɔhi zuɣu man bi yirina ti yɛri so yɛtɔɣa shɛli man mi bi bɔhiri so man na ʒini bɔhi so kobo o tim ma kobo ka n niŋ binshɛɣu ti Adam man yɛl o n bɔri ni n chaŋ n ti nya o situation maa ninsal bi mi o yɛla ka gbɛri sambani ni daba ata kam o lurila seizure. He's getting seizure every 3 days. Ka yɛli o ni be laa situation maa shee n paami n ti nya n baŋ o gbana ninsal ni bɛ ŋɔ wula ka o yɛn niŋ n renew o green card gba ka n chaŋ ti chaŋ bi tiŋ maa bi office n ti nya ni ni tooi renew o gbana shɛm n ʒi o na ŋun yɛli ma sister mina ni chaŋ tuba Naawuni niŋ abarika niŋ ni Naawuni zu tuba wuhiya. Naawuni zu so, musician so na ʒini ʒini di pa I Rasta messenger ka o bɔhi ma naɣila zuu naɣila ban ku nyɛ direct maybe n phone zuɣu ka bi bɔhiri o yɛla. Sha nyam shie je pɔŋ. A nyam shie je pɔŋ. Nyam ʒiri ni booni ʒiri. Anyway, ka o yuli tuba yɛlima wei n ŋɔ ka ti di bɔri ni ti niŋ, n ŋɔ ka ti di bɔri ni ti niŋ. Mɛ to di pa taali ni ni zo ni di raising fan ni n zaŋ fan maa ka di niŋ man yɛlo tuba man ku raise fan. Wallahi Naawuni ni tima shɛli biɛla maa whatever I'm going to do ni ni tooi niŋ shɛm yaa tariga ni niŋ amaa man bi bɔri man bi bɔri bini ŋun yɛli ma sister ŋɔ maa ka vi n nyɛli. Mɛ n daa ti yɛn raise la lala point maa na. On Facebook. Me ka dee kuli lan dee n-tuzo bia maa eh, n-tuzo eh, yuli yaa sunan shi Tell Chairman Tiŋ ka o inbox ma na yɛli ma ni n di chɛhi ka ni niriba tɛha kaman o kpimi ni niriba tɛha o kpimi di zuɣu n yihimi lala post maa ka n chaŋ ti yihi post maa ŋun yɛli ma sister a bi kɔhi a doro a ku nyɛ tim o di zuɣu yaa chaɣ ti kɔhi doro maa mɛ tɔ di pa taali. O mi ka o create a GoFund. GoFund maa mi only niriba ban be US ŋɔ pun ko o ni yɛlima tuuba ni yɛlima shɛm bala ka o yɛn ni o yɛn zaŋmi ti ka yɛlima o ni zaŋ ti shɛb shɛm. Man yɛl o yaa di pa taali eh, a yi tiba whatever it is maa ŋun mi ni o ni tooi sɔŋ ka o sɔŋ di yi nyɛ binshɛɣu kam. Later ka a doli n tanki bi zaaha ka ti mali shili ka ti chaŋ n ti nya ti ni yɛn tooi niŋ shɛm. Tɔ! M piɛ ni yɛl o lala ka o niŋ, di niŋ wula, di niŋ wula, o zaŋ li ti shɛba. Binshɛɣu din di be US ŋɔ puuni ka di nyɛla dee ban be samban ni kɔŋko ka ban be phone ni o bi zaŋmi na ti pa Facebook. Din ti chɛ ka n kanna Facebook m-bɔŋɔ maa. Ka a deei li maa, a ni deei li maa, a bɛ n sɔŋ o kobo, ka wuhiri ni o daa bela ŋ-ŋɔ, o be ŋ-ŋɔ, nyin wolim o ŋ-ŋɔ, a wum o paɣa sani, ka ŋ-ŋɔ ti kpe ŋ-ŋɔ, kaman like, ka n zaŋ chaŋ ti sɔŋ platform, n zaŋ chaŋ ti sɔŋ WhatsApp platform, WhatsApp platform, what does that got to do? Ma di di nyɛla o naan dii zaŋ sɔŋ ni, ka bɛ zaŋ chaŋ ti sɔŋ ni, a ni zaŋ chaŋ ti sɔŋ nimaani maa. A ni zaŋ li chaŋ ti sɔŋ nimaani maa, bɔ ka a bɔra? Ni di wuhi kaman a degrade o ka bɛ yɛl o ni o nyam o ni bahi yoli shɛm. A ni nya a piligu maa, a nya a bahigu. A ni nya a piligu maa, a nya a bahigu. Mi dama yi zaa n-daa chani nyuri li. Yi zaa zilima kom ti wum li mi ka shini, ka bo gumdi n-ŋariti ti ba, don sokam yɛn ʒinila o tuma mahim. Wula? Man bi yɛli. Man bi yɛli ni kamani maybe eh, eh, o yuli eh, ti ma o yuli eh, eh, o yuli Tuba niŋmi eh, eh, go fund. Tuba, he showed love. Apart from that, naɣila ŋun zu eh, Abdullahi Mahama, o kɔŋko nyɛ ninvuɣ so ŋun yi n beni ka o bɔhi ka sister eh, ya ka za bɛ wula, ya ka za bɛ wula. Nyam shieje. A nyam shieje. Ah, Jeremiah, yeah. Naawuni zuɣu. So, it's just like, sometimes it's just so crazy. But man ni bɔri ni n chɛ ka yi baŋ binshɛɣu. Yi ba nyɛ o sala lan taba, ka yi mini o daa sɔri jinjam yinsi, ka o tiri ya shɛtinim ka yi dol o, ka yi mini o zaa nyuri dama maa. Wallahi, zuŋɔ yi ni nya eh biɛhigu shee ka mali loori duhira bee ka mali eh tuma tumda, yi ni naam maa. Daadam, man bi suhiri zaɣ biɛɣu tiri yi yino. Man ŋuna hal n dim ku suhi zaɣ biɛɣu ti o. But man ni bɔri ni yi baŋ binshɛɣu nyɛla kaman a ni mi zuŋɔ maa, a bi mi biɛɣu ni. A ni nya a piligu maa, a bi nya a bahigu. A bi mi a bahigu. Binkpiŋ, di yirila binniɛŋ ni na, ka binniɛŋ yiri binkpiŋ ni na. O ni tooi be lala maa, wallahi, Naawuni yɛli ni o nyɛla daadam mi bi yɛli ni ti di boli ninsal chɛfira illa o ti kpimi. Ni chɛfiritili sili ka bɛ puhi jiŋli. Bɛ pihiri niriba, ti ni nya ka bɛ pihi paɣiba gotanim ni zuŋɔ Naawuni zuɣu bɛ leela bini, bɛ leela dee Saidanima. Ka niriba nyu dama n-lu goota ni zuŋɔ bɛ leela imamnima. Di zuɣu yaa, yi ku tooi baŋ, a ni baŋ, a ni mi zuŋɔ maa, a ku tooi baŋ a biɛhigu biɛɣuni. O niŋla mistake, so mi yi niŋ mistake yaa, yi bi doli di pun niŋ. Wula n-nyɛ way forward? Di zuɣu ka n yɛli ya bia maa o mini o paɣa maa bɛ ni be hal shɛli ni, di dii bi muɣisi ma ka Naawuni zuɣu ka ninvuɣ shɛb ban kpalim n-yɛri yɛtɔɣ shɛŋa bɛ ni yɛri maa. Don yi mila yɛtɔɣa. Yi mila yɛtɔɣa. A yi nya ka a kpee bini bahiri yoli, nyin yɛli ni Naawuni malim li. Don a gba bihi ka a yɛn dɔɣi maa, paɣa a bi mi, nyin mi gba nyurila dam maa. Yi mi yihiri polo ka niriba nyari zuɣu bee? Yi zaaha, yi ban turi o maa, yi zaa ban turi o zuŋɔ, a bee n-tɔhi kɔbo ti o, bole lan su turi? Ka yɛri niriba ni ban yɛn sɔŋ o ni bɛ di sɔŋ, bɛ yihim bɛ nuu ka chɛ li. A mi ni niŋ binshɛɣu, ka lala zuɣu n yimna nti yɛli ni niŋ ŋɔ niŋ ŋɔ. Di yi pa tuuba ni kana. Ka n kal o n-ŋɔ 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 ka n niŋ ti paai n-ŋɔ n-ŋɔ n-ti niŋ ŋɔ n-ŋɔ n-ti niŋ ŋɔ ka yɛl o, Tuba di yɛn namba ŋɔ boli n yaa kaza boli n yaa kaza boli n yaa kaza. Ka o ti boli n gbaai eh, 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 police maa ka boli ma na. Lala polin paɣa maa o namba ku be n foon ŋɔ ni. Shani n daa chaŋ ti niŋdi eh, bini. Di zuɣu daadam ŋuna a mi zuŋɔ maa a maa a bi mi biɛɣu ni. Ninsalinim mi di tu, di bi tu ni kaman a kpee be situation shɛli ni, a suhila Naawuni ni Naawuni malimi. We never know. You never know. Dahimbu ŋuna n Duuma Naawuni dahindi la o dabili kam o ni bɔri shɛm. Ɛhɛn. Ti mi nya ninsalinima bɛ mi ya ni ti encourage niriba n-kpɛhi ti daadiini ni na, hali di la maa yi pa musulimi. Amaa ka tinim maŋmaŋ ban nyɛ bini, ban nyɛ ninsal, tinim ban tu ni di ti di tibo maa. Ka di nyɛ, oi, man daa yɛl o, ti yɛl o mi je, tinim yɛl o mi ni o dam maa je. Yi ni ni nyuri shɛli, yi ni yɛl o je ka nyuri shɛli din bi ŋmaai ya foto bee din bi luhi nim maa, bee shiriku bee sambu ni bi gba, shiriku, dam shiriku ni bi gbaai ya nim ka din gbaag o shɛm maa. Because dam shiriku yi bi gbaag o, Naawuni din niŋ ŋɔ zaa naan ku niŋ. O mi ŋun lee bi zabi, o mi ŋun lee bi zabi. Just because o mi George Cliff. Kuli ti bia George, bɔhi ya George Cliff. Ka Adam, ka Adam, ka Adam n guru mo. Ka o mini o ti bi tɔɣisira bia ŋɔ zuɣu. Di zuɣu binshɛɣu m beni eh, biɛhigu ŋuna. Di nyɛla de din biɛɣu kam n yɛrili. Dunia ŋuna darigi n nyɛri o. Ɛhɛn. A yi mali, a yi mali binshɛɣu ŋuna Naawuni zuɣu a ku nya, a na ku baŋ a dim. Nyin dee mala. Wallahi if you are okay, if you have fan, you have like you are well to do, like ka a liɣiri pali duu ka n yɛri maa. A ku baŋ ban yura, a mi ku baŋ ban jaa. Di zuɣu so bini yi bahiri yoli. Nyin yɛlima, Naawuni malimi li. Naawuni malim ti zaaha, dama a ni nya a piligu maa, a ni bi nya a bahigu. Di zuɣu, hi o biɛrimi, Naawuni zuɣu o niidiri yi daadua. Yi ban zɔri Naawuni ka mi ni kaman Naawuni nyɛla kadara naa ni tooi zaŋ asiba niŋ yuŋ n-zaŋ yuŋ niŋ wuntaŋ ni, n-zaŋ ninsal kumsi n-niŋ lari, n-zaŋ ninsal lari n-niŋ kumsi, n-zaŋ ninsal biɛrim n-niŋ vuhim ti o. Wallahi niŋmiya adua ti Bigger Dance. Don o ni be shɛb nuu ni maa, Musulinim nyɛ ba. Ai, di ka nini, di ka nini. Di zuɣu Naawuni zom ti nambɔɣu. Di zuɣu o yuli Tuba. Wallahi, Naawuni chɛla biɛhigu. Naawuni chɛla biɛhigu ka yihi a tatɔbiti na. Eh, kamina ka ti di n-nyu ka, n-nyu ka ŋma gana ni nim maa. Ba n-nyu, n-nyu, eh, o miya, eh, eh, bini ice service nim maa. Ice service nim maa, oh, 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 ŋɔ ka o ŋmaligi ka o nyiigi o nyaaŋa, gib. Naawuni ni mali li. So is, man bi, o bi, o bi, o, o needira adua, o ka alaafee. O ka alaafee. O suhu yubu da o mushiiba ti o. O suhu yubu di zaŋ o chaŋ o ni bi tɛhi shɛli ni o ni bi niŋ paai shɛli. O ni di bi diri binshɛŋa gba ka o kpalim diri li. Ka nir ku fo messenger ŋɔ niriba alan bɔhiri o yɛla. Bɛ ku bɔhi ka yi o mali alaafee, wula ka a yɛli? Amaa zuŋɔ ma din ka tuba yɛli maa, o di pa taali. Di pa taali. Dinzuɣu yi ban nyɛ the true fans of him bee ban nyɛ true lovers bee ban kuli yuri Ibn Adam ka di kuli nyɛla m bi mi o mi kɔmbɔŋ nyɛ o bo nyɛ o ka a kuli nyɛ daadam a daadam kpee don a ni yuri a maŋ zuɣu ka a kuli nyɛ o ka yuri o la niŋ ya adua ti o kawai man ni yɛn suhi shɛm m-bala niŋmi ya adua ti o ka gu ti ka chɛnchɛ aliguufu ninsal ninsal dee guma churi guma churi Naawuni gum ti ka chɛnchɛ ninsal guma chibu Naawuni gum o dabili kam ni ninvuɣ so ŋun yɛn yɛli ni o zo n-nya bee o mabia n-nya ka mira ka di nyɛla o kul tabimi maa ni o nya adaanfu a ni zaŋ chaŋ a ni zaŋ lala bini maa nti pa lala WhatsApp platform maa ni bɛ nya o chɔɣinsi wallahi a bi nya a bi nya a bahigu a ni nya a piligu maa a bi nya a bahigu a ni nya a piligu maa a nya a bahigu. Hmm. Naawuni ŋuna, o baɣa kani. Naawuni ŋun baɣa kani. O bi kabiri, o bi gabiri politi kɔhira. Yi zunubi ni yi nim ŋubbo, sokam yɛn ʒinila o tuma. Yi zaaha di be yi buku ni. Mɛ noli ŋɔ, yi noli ŋɔ ka yi mali yɛra. Yɛlinya, yɛlinya yin bɔri shɛli. Di zuɣu ti needed adua. Ti needed adua. Tuba Naawuni chɛla ti tabisi. Wallahi Naawuni chɛla ti tabisi. N daa yi, n daa yi, n daa yi yɛra, Adam daa yi yɛmi ni o ni tuba yi mini o yɛn chaŋla boli. Mɛ yim bia ŋɔ yɛla ni. Mɛ yim o yɛla ni. Ko yi ni o ŋuni m-bala o wai de eh, a bi mi o, mɛ n bi mi o, ŋuni ka booni tuba? Mɛ ŋuni, ŋuni nyɛ tuba maa? Ka lihi o those days o ni daa na niŋ yɔŋ ka o voori o to fisa. Mɛ bia ŋɔ mali maɣim pam, n je o yɛtɔɣa. I used to tell him that. Mɛ chama. Sometimes o yɛ ka yɛ chama Naawuni zuɣu a mali noli pam. Wallahi, he is the grown and matured. Wallahi. A nya Adam an kuhi. Yi yino kam. Wallahi naɣila ŋun kuli mali eh bini, ŋun kuli nyɛ ninvuɣ biɛɣu, bee ŋun pun nyɛ ninvuɣ so ŋun je o. Amaa din niŋ ka ti zaa yɛn kpi ŋɔ maa, di viɛli pam. Falilahi hamd, Naawuni zuɣu, din niŋ ka ti zaa yɛn ti yɛn kpi ŋɔ maa, di viɛla. A yi niŋ din viɛla, a di ni. A mi niŋ din bɛ, a di ni. Amaa Dagbaŋ mi yɛra, ni zuɣu ʒim di tabili nyingoli, din nyɛ ni ti yina ti yɛri ŋɔ maa. Ti bi bɔri so eh, bini. Tuba ni ti shɛb kam ban niŋ niya ni bi tooi bi niŋ GoFund maa, di viɛla. O ni yɛn niŋ li, n yɛn yooi di niŋ li. Ban mi ka Naawuni zuɣu nyin di lan ʒini ni a zaŋ lala eh tuba ni niŋ GoFund maa n-zaŋ tari dunia zaa ka bɛ baŋ ni kaman oi Adam oi ka o ka topic biɛɣu la nyɛ ŋun yi chaŋ tuma ni gba o airpod ni o kuli dihi ni o yɛri niriba yɛltɔɣa. A tiba maa n-wumda biɛɣu n-kiya maa a ni nya Naawuni ni yɛn niŋ a binshɛɣu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naawuni mali n Dagbaŋ ka mali ti biɛhigu ka mali ti biɛhigu. Yi tɛha kambɔŋ yi di bala, bɛ naan ku bo o shee. Sokam yɛn ʒinila o tuma mahim. Sokam o yɛn ʒinila o tuma mahim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma'asalama.